Hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi in pe leh saltu kan Pathian hmin thangṭhat um seh. Tuiṭum ah Daniel ih cabu le sancemnak, leilung sancemnak thu thawn pehpar aw in sermon kan hlawm awknak netabik si ding ih, ka sim cia zo vekin, leilung sancem thu hi a hranhran te ih van sim ding hmanah caan reipi a duh ih, curuangah a mithianghlim lawr ti vek maw, kum 1000 uknak ti vek maw, Jesuh ih ratsalnak ti vek kha tuiṭum ah hleice takin kan sim man lem lo ih, sinain Daniel cabu ih simmi hleice takin kum 7 harsatnak kan timi hi khuitawk ta sawn lak aw, cucu kan thupi netnak tla si ding ruangah, kum 7 harsatnak hi ziang ruangah Baibal ah um timi pawl, cun kan cemnak khal a si ruangah cucu ziang tikah a thleng ding ti kha tawizawng tein, kan thunetnak tla simfeng tla kan tum ding ih, Baibal bung le cang pakhat ka run siar ding ih, Daniel bung 10 cang 12 ihsin ka siar ding. Cule anih in, Daniel, ṭih hlah, theihthiamnak nei dingah tangdor ding ih na ruahcat ni ihsin na thlacamnak Pathian in a thei. Na thlacamnak lo let dingah ka ra zo. Persia ram kilvengtu bawi vancungmi in ni 20 hluan khat sung i kham. Cule vancungmi lakih a tum bik pakhat Mikhael in i ra bawm. Ziangahtile Persia ram ahcun keimah lawng tantami ka si. Hmailam ah na minung pawl parah ziang a thleng ding ti lo theihter dingah ka ra zo a si. Hi langnak cu hmailam thu a si, a ti. Thu kan siarmi kan zate hrangah Bawipa in thar tlawn suahsak hram seh. Israel mi le kum 7 harsatnak ti thupi kan hmang ding ih, Israel mi le kum 7 harsatnak, ziang ruangah kum 7 harsatnak ti hi kan rel rero, ziang ruangah um a ṭul, ziang so a tumtahmi ti kha theih a ṭul ih, thil hmuahhmuah hi a umtertu le a sersiamtu ih tumtahmi kan theih lo ahcun zum lo khal olte ih, a um a ṭul lo ti khal a olte ih, curuangah thil kan timi tin hin reason kan ti vekin a ruang, ziang ruangah ṭhimnak ah hell ram hi ziang ruangah um, ziang ruangah Pathian a tuah ti va theih lo ahcun hell ram um tla hi a rin um lo ih, um kha a ṭul khal in kan thei lo ih, cuvek thotho in kum 7 harsatnak khal hi hleice takin pom lotu pawl tla hin a Baibal ah um lo pi ti kha olte ruangah, a si lo le ziangah so um a ṭul ti vek kha um ṭheu ruangah, cumi tak cu tuiṭum ih kan thupi netabik ding si ding ih, Daniel hi bung 12 tiang a um ih, tui ka sim vekin bung 10 tiang kha kan cemnetnak si men ding ih, a thu in fun ṭheh kan tum men ding ruangah, cuti si le, mithi ka run siarmi khan ziang si ti le Daniel ih thlacam Pathian ih a lehnak thu kha si ih, curuangah kan theih dingmi cu Daniel ih thlacam cu ziang so timi te kha kan theih feng a ṭul si cu. Kha ka sim cia zo ka run sim ding ih cang 12nak ah, cule anih in a ti, Daniel, ṭih hlah, theihthiamnak nei dingah tangdor ding ih na ruahcat ni ihsin na thlacamnak Pathian in a thei. Kha cuti si ahcun Daniel in tangdor em em in a miphun le Israel mi pawl hrang ih thlacam ding ih an sualnak phuang ih thlacam ding ih a thinlung a bawhca ih thla a cam ni ihsin Daniel ih thlacam cu Pathian in a thei ih a sang a ti ruangah Daniel cun zoi hrangah thla a cam, Gentile hrangah a si lo. Kha maw? Daniel in zoi hrangah thla a cam, kawhhran hrangah a si lo, kawhhran a ding hrih lo. Tui Gentile zaangfahnak kawhhran caan kan timi hi a si lo ho khaw ti kha pana kan feng ṭul si cu. Daniel ih thla a cammi cu a miphun pawl hrangah a si ruangah, curuangah na miphun pawl sual phuang in tangdor in vaidip puan sin in Israel mi pawl ih sualnak phuang in thlacam ding ih Pathian hnen ih tangdor in sual phuang ih thlacam ding ih na thinlung na bawhcah ni in na thlacamnak cu Pathian in a lo theihsak a si. Cumi lo sim dingin Pathian i fial nan a ti kha. Na ruahcah ni ihsin na thlacam ni Pathian in a thei. na thlacamnak lo let dingah ka ra zo kha. Cumi na thlacamnak Pathian lo theihsak ih lo let ih lo simfiang ding ka ra zo a ti. Asinain Persia ram kilvengtu bawi vancungmi in ni 21 sung i kham kha, himi bawi a run timi tak hi vancung bawi a si lo, ti te ka run sim ta ding ih, Persia ram kilvengtu bawi vancungmi in a run ti tikah, Pathian vancungmi a si lo, ti te kha bawi ti kha faten a run ngan ti kha maw? Vancungmi ni 21 sung i kham, cule vancungmi lakih a tum bikmi pakhat Mikhael in i ra bawm. Ziangahtile Persia ram ahcun keimah lawng ka tang kha. Na thlacamnak cu Israel mi pawl hrangih na miphun hrangih thla na camnak cu cam dingin na thinlung na bawh caan ihsin Pathian a lo sang zo ih cumi a phi lo sim dingah a lo sannak sim ih ka ra nain hi lei khawvel ih dawnkhamtu thil Persia ram uk kilvengtu bawi vancungmi in ni 21 sung in kham a ti. Curuangah vancungmi hmuah lakih cak bik Gabriel, sorry, Mikhael in i bawm ih a ti si cu. Himi hmailam ah na miphun pawl parah ziang a thleng ding ti lo theihter dingah ka ra zo a si. Na miphun pawl, na miphun pawl a timi hi kawhhran si loin Israel mi an si ti kha kan hngilh hrimhrim lo pei. Curuangah hmailam ah na miphun Israel mi pawl hrangih thla na cam vekin Bawipa na lo sang ih theih na duh bikmi cu ziangtik tiang harnak an tong ding ih, ziangtikah Israel mi runsuah an si ding ih, ziangtikah rundam an si ding ih, Israel mi hrangih Pathian ih thukam a, thutiam a rak tuahmi siangpahrang, kumkhua siangpahrang, David tesinfa ihsin a uknak kumkhua ih cem dah lomi uknak cu ziangtikah a din ding ih, ziangtikah Israel mi in kan co ding tiah theih na duh zetmi hmailam ih Israel pawl thuanthu lo sim dingah ka ra a si. Hmailam ah na minung pawl parah ziang a thleng ding ti lo theihter dingah ka ra zo a si. Hi langnak cu hmailam thu a si a ti kha kan zoh ding. Himi langnak cu ziang ti le hmailam thil thu ho khaw, hmailam ih a cang dingmi thil Pathian a lo theihter so khaw tiah i ti a si ti kha si ruangah leilung san cemnak cu Israel mi in a si ding ih kha, cumi cu ziang ruangah Israel mi cu leilung san cemnak ding ih Pathian ih tahfung nazi a si ti le tui ka sim vekin Pathian ih thutiam a neitu miphun an rak si ih leilung san cemnak khal hi anmah ihsin a si ti kha, aw, ka rak zoh ding si cu kha, cuti si le khawn bung 9nak tuiṭum ih kar 70 thu kha, neta bik sinah kan rak kir ding ih cumi tak cu bung 9 cang 24 ah sualnak le ṭhatlonak ihsin na minung pawl le na khuapi an luatnak dingah Pathian in kum 70 ih let sarih a khiak zo kha. Kum 70 ih let sarih a si ahcun, Korin 4:9 kan ti vekin kum 490 kha Pathian in a ti si cu. Kum 490 kha Pathian in Israel mi hrangih a khiakmi tikcu caan a si. Sikhalsehla cu kum 490, kum sarih le sarih a kar kan sim le kar 70 kan ron timi tak kha himi kar an ṭuat date ka van sim ta ding ih kan theihfengnak dingah himi hi, a kum kan ṭuat tikah kar 70 lawng kha cu a kar ih kan ṭuat a si ahcun kar 70 lawng kha cu a ziangti hman in Israel mi pawl in Jerusalem hman kha an rem ṭheh man lo ruangah hihi prophetic hrilhfiahnak ah himi caan kar a ron simmi hi kum Sabbath a um ih kar Sabbath a um ih curuangah kar Sabbath hi tawkta hi kum ah lak a si ruangah kan fengthiamnak dingah Number bung 14 cang 33, 34 kan siar a si le Pathian in Israel mi pawl kum 40 nelrawn ih an vahvaih dingnak ai ah ni 40 a hmuhsak si cu. Kha, curuangah ni khat kha kum khat in lak a si ih, curuangah Ezekiel bung 4 khalah cang 4 cang 6 ziang kan hmu ti le Pathian in Israel mi pawl ih ṭhat lonak kha a dan an buar ruangih ṭhat lonak hremnak an tuar dingmi kha Ezekiel hnenah na khatlam khel in ni 40 i taw a ti si ahcun kum 40 harnak an tuar ding ti kha si. Cucu ni khat kha Ni khat kha kum khat ah ṭuat a si ti kha pakhatte kan rak sim ta ding i, curuangah kar 490 kan timi cu kum 490 a si cu. Cuti a si ahcun tui ka sim vekin cumi sung ihsin kar 69nak ah Pathian ih hriakculhmi Messiah cu dik lo takin thah a si ding ih khenbeh a si ding a ti ruangah, cuti si le cucu kar 70 a lo pekmi sung ihsin 69 cia khan Messiah cu a thi ding tiah a ti ruangah himi ṭuat dik lo hi ṭih a nung zet ruah ka ron sim ding ih, curuangah ziang an ti ti le cuti a si le kan ron zoh dingmi cu khuitawk ihsin cumi cu an ṭuat thawk, khuitawk ihsin an ṭuat thawk ding ti le Jerusalem sal an tat, Israel mi pawl Babylon ihsin sal an tannak hmun ihsin luat dingin siangpahrang in biakinn remsal dingin siseh, a hruangkulh hmuahhmuah remsal ṭheh dingin thu a pek kum ihsin na siar thawk ding ih ti si cu. Cuti si ahcun kha kar 70 Israel hrangih zaangfahnak caan kan timi kar 70 cu khuitawk in a siar thawk ding ti le siangpahrang in Jerusalem dinsalnak siseh, biakinn remsalnak siseh, a hruangkulh hmuahhmuah remsalnak siseh, luatnak thuthan a than kum ihsin kar na siar ding ih kha kar 70 kha kum 70 ih let sarih, Falam ṭong ahcun direct in kum ah piang ka ti kha maw? Kum 70 ih let sarih na siar ding ih cumi suahnak thupek a suah kum in kum 490 tiang kha na mi Israel pawl hrangih zaangfahnak caan ka pekmi cu a si kha. Cun sile himi buaithlak zet cu ziang si thlang ti le, cuti si le sal an tannak ihsin suak dingin order thupek kha ziangtik kum ah pek a si ti le voi li thusuah um cu himi hi. Voi li thusuah um ruangah a khuitawk bik ihsin kan ṭuat ding ti kha himi ṭuat dik lo ruangah dik lo zet in zirh awknak tampi a suak kha ka ron zoh ding. Curuangah himi ka simmi si. Hi thu pawl cu ziang ka ti ding. Whiteboard thawn pung hneh ṭakua kan ti ka cu, ṭha tein van sim fiang aw sehla a fiang deuh ding nain a tawi zawn tein ka ron sim mai ding, kan buai lonak dingah. Voikhatnak ah Cyrus siangpahrang hin BC 538, BC 537, pariat hrawngah hin saltangmi maw kha kum 70 a ron kim cia in ka lo hruai suak ding tiah a ti vekin Pathian in kha Cyrus siangpahrang hmangin BC 538 ah hin Israel mi pawl kha Babylon sal an tannak ihsin kir a duh hmuahhmuah Israel ramah nan kir thei a si tiah thupek thusuah a pe si cu. Cucu Ezra bung 1 cang 2 cang 4 ah kan hmu. Cucu 538 kan ti ke. Cuti a si ahcun 538 in kan ṭuat pei maw? Kan ṭuat le a dik thei maw? Ti kan rak zoh ding si cu. BC 538 kha thusuah a pek nain ziang a si ti le biakinn remsal dingin maw, hruangkulhnak remsal dingin maw, Jerusalem remsal dingin maw, thupek a si lo ih suahnak a kir duhduh kir uh law tiah luatnak thuthan kan ti ke cu. Cumi a si ruangah khami khan ṭuat a theih lo. Cule kan theih sal dingmi cu an va feh ih an va tlung tikah biakinn tla kha an rem. Sikhalsehla dotu le hektu an um ruangah khai biakinn an sakmi tla kha, an hruangkulhmi tla kha colh dingin an ti sal tikah an cawl sal cu. Cumi hnuah Cyrus hin BC 520 ah, BC 520 ah hin ziang a tuah sal ti le biakinn sak sal dingin thu a pek ih Ezra bung 6 cang 1 ihsin cang 12 kan siar le fiang tein biakinn remsalnak kha kan hmu. Cumi hnuah kan hmuh salmi cu Artaxerxes in BC 457, Ezra bung 7 cang 12 ihsin 26 tiah kan hmu ih, cucu BC 457 in kan hmu. Himi le Amah thotho in BC 445, himi tak hi BC 457 hi le BC 445, himi ah hin tui ka run simmi kan nin ziang hmang ti le BC 445 hi biakinn siseh, hruangkulh siseh, a zate ih remsal ding ih thusuah a si ruangah himi sin kan ṭuat si cu. A san khat lam in ziang an ti ti le BC 520 ih ṭuat pawl hin hiti ka run si le phundang kan ruat lo ding ih BC 520 in a ṭuatmi le BC 457 ihsin, sorry, BC 457 le 445 ah khan ṭuat dan ka run sim ding ih, tui ka sim vekin himi tak hi Israel mi pawl hrangah zaangfahnak hleice kum 7 harsatnak hi a um nawn lo a titu a zumtu pawl hin BC 457 in an ṭuat a si cu kha. Cuti a si ahcun kan run zoh ding ih cumi tak cu tui hitin mi kawhhran ka sim ding ih phundang ruat lo tein kan va do a si lo ih an kawhhran umzia le a doctrine umzia kha ka sim si mai ih tui Seventh Day Adventist kan timi pawl pohpoh khin an cu sim ngai uhla Seventh Day Adventist kan timi pawl pohpoh hin ziang an ti ti le Israel hi Pathian in a tung ding sal nawn lo ding ih leilung san cemnak hi Israel in a si lo ding ih 666 khal hi USA in a thawk ding ih an ti ding ih a voikhatnak sermon ah ka sim zo vekin leilung san cemnak kha Israel ah si loin America ah a si ding tiah an ti. Cumi zumdan le ṭuat dan cu khuitawk in a thawk ti te kha malte van langter ta ka duh ruangah William Miller timi pa hin amah hi Baptist a rak si ih layman preacher kan ti ke cu ol zawng in cumi sin American ram ah ṭhangnak tumpi a tlung ih cumi ṭhangnak ihsin a harh suak tikah Bible tlawngkai le mifim Bible thiam sang zet tla si lo ih asinain a harh suak tikah Jesuh ih ratsalnak khami tak kha tui Seventh Day Advent timi cu, Advent timi cu thil a phitpiak kan ti kha cu ti. Jesuh ih ratsalnak ding thuhla kha uar zetin a phuang tikah ziangtin a ṭuat timi te ka run lak ding. Ziangtin a ṭuat ti le tui Daniel ih ta kha a ṭuat tikah anih khan nikhat kha kum khat a si ahcun kha himi harnak tuar caan cu ziang a ti ti le na mi Israel mi pawl le zinglam le zanlam thawinak cu ziangtik tiang palcin a um ding timi a suhmi ah khan ni 2300 ti si cu. Ni 2300 kha palcih a si ding ih a ti ruangah khami kha ziangah a cangter ti le himi ni 2300 timi le ni 2300 kha kum ah a cangter sal tikah kum 2300 si cu. Cumi kum 2300 sung ihsin kha ziang a si ti le tui ka run simmi BC kha 457 kha a hnuk pante. Curuangah leilung san cemnak ding, Jesuh Khrih ratsalnak ding cu ti ziangtin a ṭuat ti le zing le zan thawinak 2300 kha kum ah a cangter cih tikah kar 70 thawn a sai aw lo, a sai aw nawn lomi kha himi kha kum ah a cangter tikah 2300 sung ihsin 457 a hnok tikah ziang a suak ti le tui kan theih dingmi cu 1843 a suak si cu. Nan rak ṭuat ding maw? Himi ṭuat sual a ṭih um, ṭihnun um zia ka run sim ding si cu. Cun khai ni le tlai, zinglam le zanlam raithawinak timi kha 2300 a um ding a run timi kha a, cucu himi hi Israel pawl ih caan a si tikah a run ti. Cuti si ahcun kum BC 457 kha ṭuat kum a si ruangah khai kum ah a cangter ih kum 2300 sung ihsin BC 457 kha a hno tikah kum 1843 si cu. Curuangah ziang a sim thlang ti le, khai ṭhangnak lak ihsin Jesuh ih rat salnak ding thu kha a ṭuat tikah ziang a ti ti le, curuangah kum 1843 ah Jesuh a ra ding ih mithiang a lawr ding a si, tiah a ziang dang rundamnak thu sim nawn loin, cumi Jesuh ih ratnak ding thu cu a sim rero tikah cuih revival amah hlanah thusimtu tampi pawl in revival a thlen tuk hnu ih a run pehzommi a si ruangah, khatawk revival ih phur pawl khan ziang dang phur nawn loin hrekkhat minung a ting leng khan cu William Miller ih thusim Jesuh ih rat salnak cu an ngai, an duh tuk tikah ziang an ti ti le, kum 1843 ah Jesuh a ra ding an ti ruangah Jesuh ih ratnak an rak hngak hi an inn le an lo tiang tla an zuar ṭheh ih 1843 ah Jesuh a ra ding a si, ti an ti. An rak hngak ih mithianghlim a lawr ding, Jesuh a ra ding, san a cem ding, ti an ti. A cem ta lo a si cu. Jesuh in ziang a ti, cuih ni le tikcu caan cu Fapa hman in a thei lo ho khaw, Pa lawng in a thei. Pa lawng ih theihmi kannih theih kan rak tum tuk tikah kan mualpho ṭheu si cu. Cumi sin kha, cuti si le, a rualpa in ziang ti sal ti le, anih tla cun ṭih cia rel lo nain, 1843 hrawng a si ding timi kha cumi a rat lo tikah kum khat a run bet sal ih 1844 ah a ra ding tiah a ni le a thla cekci tiang an khiak ih an neih hmuahhmuah tiang zuar in an rak hngak ih Jesuh ih ratnak ding Advent a phitpiat, Jesuh ih rat salnak ding thu cu an rak hngak ih a ra ta lo a si cu. Cutikah an ning a zak em em ih khai hngaktu pawl hmuah kha an ning a zak tuk ih, asinain ziang a cang ti le, cumi hnuah Joseph Bay timi pa in amah thluntu le rak hngaktu an si ve tikah cumi sung ihsin William Miller thluntu pawl kha ṭhen thum ah an ṭhen aw sal ih cumi ṭhen khat sung ihsin ziang a suak sal ti le, kan ti dik lo a si ti nawn si lo khan, ziang an run ti sal ti le, kum 1844 hi kum thupi pakhat khat cu si ko ding, ziang si maw kan theih lomi a um a si ding, tiah an ti ruangah cumi sin an ṭuat, an ṭuat sal tikah ziang an ti? Sualnak thiangfai dingin siseh kha, biakinn ti thiangfai dingin siseh, hmun thianghlim bik thianfaiter dingin siseh ti, Daniel bung 9 sung ih cang 24 si a simmi hmuahhmuah kha ziangah an puh sal ti le, Jesuh leilung ih a rat nawn lo ruangah, Jesuh leilung ih ratnak si loin Jesuh in vancung biakinn sawn ah a lut ih hmun thianghlim bik cu a va thiangfai ih nang le kei sual ai ah ngaidam in va dilsak ih catuan puithiamnak a ṭuan tiah an ti ih, cumi tak cu kan ti dik lo ti men si lo khan ziang an ti sal ti le, kum 1844 cia ihsin lei biakbuk si loin van biakbuk hmun thianghlim bik ah Pa ih hmaiah Jesuh cu a va lut ih kan sual ngaidamnak dingah catuan thawinak in peksak a si tiah tuini tiang an kawhhran an pom ho kho. Mi kawhhran ka soisel si lo, tui ka simmi, an doctrine si lo ka simmi si. Nan thei duh si le YouTube ah ti cawk lo, Mirang ṭawng khal in ni 2300 kha ṭha tein va hawl uh, ti cawk lo um, Mizo ṭawng khal in um ding an doctrine si. Mak em em cu minung hi maw? Jesuh AD 30 ah a thi ih Pathian thawi catuan remnak in tuahsak ih thihnak ihsin a tho sal ih van ah a so ih Hebru bung 8 ah an lakmi kha Hebru bung 8, bung 9, bung 10 thotho kha si cu. Van hmun thiang bik a feh tikah tuu thisen a keng lo, me thisen a keng lo a ti. Hebru cangantu khan a ngan lai ah van biakbuk thianghlim ah Jesuh cu catuan daih in kan aiawh ah a lut zo a ti. Annih cu ziang an ti? Kum 1844 lawng a lut an ti si cu. Asinain an zum thotho tu an kawhhran doctrine na cu an ṭan tuk ah hin sual awk an ngam thotho ding. Curuangah thil hi tuat dik lo cu a poi zet. Cumi ahcun kan theih ding cu William Miller kha Seventh Day Adventist a si hrih lo. Cumi hnu ah tui kan Ellen G. White in, Ellen G. White le Joseph Bible an ton awk tikah cui William Miller in zirnak a si a feh vivo mi khan Sabbath thluntu pawl thawn an va ton awk tikah Seven Day kha an ron bet ruangah Seven Day Adventist timi cu ziang? Sabbath thlun pawl Jesuh ih ratsalnak ding a zumtu pawl, a hngakhlaptu pawl kan ti ke cu, a rak hngaktu pawl tinak a si ih, himi kan sim le a hrek in, ziang so, Seven Day Adventist cu William Miller ih dinmi si lo pi. A dik e? A thoknak kha kan ron simmi si. Curuangah amai hmuh dan vek si khan 1844 tla kha tuini tiang khat in an zum ruangah Jesuh kha 1844 hlan lo cu hmun thianghlim bik vancung a lut hrih lo an ti ko cu te. Bible thawn a mil thei hrimhrim lo ti kha kan theih dingmi si. Kha, cu si le pakhat a ṭuannak ka ron sim ding ih tui kan theih, kan ruah dingmi cu cuti a si ahcun annih khan ziang an ṭuat thlang ti le tui ka ron simmi ah khan 457 in an ṭuat a si ahcun kar 70 sungah khan kha kan theih dingmi cu kar 70 sungah kar 60 le kar 9, 60 le kar 9 ciah Messiah a thi ding tiah fiang zet in a ngan ruangah 60 le kar 9 cu ziang so a si, ziang tik caan so a si? Cuti si ahcun 60 le kar 9, tui kan simmi kar 70 sung ihsin 60 le kar 9 cu ziangtin kan fiang thiam ding ti le Pathian in tui a ron simmi cia kha a kum in kan siar a si ahcun kum 70 ih let sarih a si ih, cui kum 70 ih let sarih a si ahcun 60 le kum 9, kum 70 ih let sarih cu kum 490. Asinain 60 le kum 9 Messiah a thih ding ruangah kar khat kha ni sarih kan hno a si ahcun 490 ah pasarih kan hno a si le 483 kha. Cuti a si ahcun 483 sung ihsin tui kan theih dingmi cu 483 sung ihsin mitui ka ron simmi Pathian in luatnak ding ih thu a rak pek kum kha BC kan ron timi te kha, khami kha kan run hno a si le ziangzah so ti cia kha a ron fiang mai ding ih, cumi cu annih khan ziangtin an hno ti le tui ka ron simmi a ṭuatnak kum cia kha anmai an ṭuat dan ihsin 457 ihsin an ṭuat tikah, an von hno tikah ziang a cang ti le kum 483 ihsin 457 an hno tikah AD 26 cia kha tla ta si cu. Cuti a si ahcun AD 26 ah Jesuh a thi si lo hi kan min sin ke aw. 457 in an ṭuat tikah Jesuh thih ding kum kha AD hi, a ngaitu pawl in kanan kanmah ten rak ṭuat sehla. 483 kha kar 60 le kar 9 ka ti kha maw? Kar khat kha cu kan ret si cu. Cumi sin luatnak kum an ṭuat kum kha BC 457 si ahcun 483 in pasarih kan hno, 457 kan hno si le 26 lawng a tang cu. Cule AD 26 ah khan Jesuh kha a thi a ṭul ta si cu. Cun si le AD 26 ah Jesuh a thi si lo ruangah AD le BC a cem cia in AD a si ih AD le BC karlak ah kum khat an bet tikah Jesuh khan ti AD 27 cia khan baptisma a co ih ti a hnim an ti si cu. Kha. Cuti si ahcun kum 7 harsatnak a um lo an ti san kha maw? An ṭuatnak si kan fang ni ka ron simmi si cu. Curuangah AD 27 ah Bawipa ih hriakculhmi pa cu a rung lang ih an ti. Ti a hnim ih AD 30 ah a thi kha. Cuti si ahcun AD 27 ah khan ziang an ti, kar 60 le kar 9 a cem si cu. Cucule 69 cem ahcun 70nak kar khat kum 7 kha a cem zo ti an sim duh ruangah Jesuh kha AD 27 ah ti a hnim ih an ti. AD 30 ah a thi ahcun kum 3 kim ti. Cuihsin Jesuh a tho sal ih Pentecost ni Thlarau Thianghlim an co ih Tirhthlah bung 7 ah Stephen lungto in an deng that ih Israel mi pawl kha Pathian in leilung tlun khuazaram kipah Jerusalem in pawl a ṭhekdarh ruangah Jesuh thih kha AD 30 ah a si ruangah kar 70, kar 60 le kar 9 kha AD 27 ah a cem ih a kar 70nak kha kum 3 le hrek kha Jesuh thih cia kim ih Jesuh thawhsal ihsin Stephen an thah tiang kha kum 3 le hrek si sal ruangah Israel mi pawl in netabik kar kha kha kum 7 khal kha an hmang zo ruangah Israel tundin salnak le kum 7 harnak ti vek a um nawn lo, tiah tu kha anmah ih an pom dan a si ruangah ka sim duhmi cu khami kha, kum 7 harsatnak, kum 3 le hrek, kum 3 le hrek ti vek hi a um lo ti zawng in cule a hleice takin Israel mi pawl Pathian a tungding sal nawn lo ding, a rem sal nawn lo ding ti hruknak ih an hman dan cu khatin a si. Cuti sile pakhatte himi te hi kan feng a ṭul ruangah ka ron bet ding ih, cuti sile kum 445, 445 ih BC maw? Siangpahrang pa in Jerusalem biakinn remsal dingah siseh, remsal dingah siseh, a hruangkulnak remsal dingah siseh, thu a pek kum ihsin tui kan simmi 445 in kan ṭuat a si le, mitu an hno vek cian kan hno si le, 483 ihsin 445 kan hno a si le, ziang si le, 38 a tang. Kan i sin ke. 38 a tan ruangah himi hi BC 445 an ṭuat ahcun Jesuh a thih kum kha AD 38 ah thih a ṭul sisi, a kaih thei lo, nan ṭuatmi a dik lo, an ti. Kan zoh ding himi te hi theih feng zet a thupi. Thungaithlak ih Jesuh ra salnak caan le leilung san cemnak thu ṭuat ding tla cun himi theih lo a cang lo ti kan theih dingmi si kha. Cu si le kan ron bet ding si cu. Cuti a si ahcun 445 ih ṭuattu hrangah AD 38 a si ṭul si cu. Fiang ding tiah ka ruat. Cuti si le AD 38 cu a dik thei kem ti kha ron zoh ve ding si cu. Kan theih dingmi cu Pathian in Israel mi pawl a hril ih caan a siarsak tikah hin tui kan hmanmi Roman piahkhadai, Roman calendar, Roman ih tikcu caan kum siar hi Bible ih kum siar kum ih hman ding a si lo ti kan theih ṭul. Kan min sin ke. Israel mi pawl in kum siar caan an nei, san siarnak caan an nei, cumi in Pathian in Israel mi a siarsak. Leilung san cemnak khal Israel ih si ding ruangah Israel siar ih siar a ṭul ti kha ka phuah cop si lo maw? Kan ron zoh ding si cu Bible a um le um lo kha. Cuti si ahcun kan theih dingmi cu cuti si le Israel pawl ih kum siar ah hin kum khat ah ni ziat a um ti le cu ni 360 lawng a um. Kha, Israel pawl ih kum siar ahcun kum khat ah hin ni 360 lawng a um. Tui kan hmanmi Roman piahkhadai, Roman calendar ahcun kum khat ah ni 365 a um si cu. Kha cuti a si ahcun Daniel in Israel hrangah thla a cam ih, Israel pawl ih Pathian zaangfahnak caan kha kum siar in a sim tikah hin, kum sarih let sarih a sim tikah, kar 70, kar 60 le kar 9 a sim tikah, ziangmi kar le ziangmi kum siar caan hman ṭul ti le Israel pawl ih kum siar piak kha reng calendar hman a ṭul ti kha kan hngilh hrimhrim lo dingmi si. Kha cuti a si ahcun khuitawk ah a fiang malte ka rak sim ta ding maw? Himi kan buai lonak dingah. Thupuan thu tla cu kan sim man lo ruangah Thupuan bung 12 ah khan ziangmi kan hmu ti le maw? Thupuan bung 12 ah khan nunau nu kan hmu ih cucu rulpi in a kaa ihsin a suakmi meisa in thah a tum ih a dawi rero tikah, a ti maw? Pathian in a rak remruah ciami hmun, cutawkah nunau nu cu rulpi deh thah thei lo ding le harnak pe thei lo dingin kan sin ke. Kum thum le hrek an ret maw? Kum thum le hrek. Cuti a si ahcun kum thum le hrek cu a thla in kan ṭuat ke. Kum thum le hrek cu a thla in kan ṭuat ahcun kha kum khat ah thla 12 a si ti. Kum khat ah thla 12 a si ahcun tui kan ron sim vekin kum khat ih thla 12 a um ahcun kum sarih ahcun ziangzat um ding kha. Thla 12 a si ih thla 12 cu kum sarih ahcun ziang a um ding tile thla 84. Kum sarih hrangah maw? Cuti si le kum sarih kha thla in kan ṭuat si le thla 84. Asile kum thum le hrek ah teh thla ziat um ding. Cumi kan theih duh le 84 cu pahnih in kan sasal si le thla 42. Cumi tak cu Thupuan bung 12 kha nan siar si le nunau nu cu Pathian ih a ruahsak ciami hmun ahcun kum thum le a hrek thla 42 kha, thla 42 cu ni ziat si ke. Thla 42 kha a ni ron sim ciah mai ding. Thla 42 kha Roman calendar in kan ṭuat a si le kum khat ah ni 365 in kan ṭuat a si ahcun kha thla 42 a ron timi cia kha Thupuan ih simmi thawn a kaih thei lo. Kan rak zoh ding kha. Thla 42 titi. Cumi thla 42 cu ziangtin a ron ti? Kum thum le hrek ret a si ding ih thla 42 a ni in teh ni 1260 kha. Cucu Baibal calendar a kha maw? Thupuan ih simmi kha ni 1260 a si ding ron ti ciah mai. Ni 1260 cu kum khat ih ni 360 ih ṭuat lawnglawng ah kum thum le hrek kha ni 1260 ah a tlak thei. Ka lo sal ding. Kum thum le a hrek thla 42 kha kum khat ih ni 365 tui kan hmanmi piak kharai in na ṭuat le kum thum le hrek kha ni 1260 ah a suak thei lo ti kha na ṭuat ding na fiang mai ding. Cuti a si ahcun tui kan sim vekin ziang ruangah AD 38 kha, ziang ruangah BC ihsin 445 ihsin tui kan ron simmi cia kha 483 kan lawk tikah AD 38 kha ziangah khatin a suak tile tui kan ron siarmi kum, Rom kum in kan hman ruangah. Cuti a si ahcun kan theih dingmi cu Judah kum in kan siar a si le Rom piak kharai ih kum khat ih ni 365 um kha. Judah piak kharai ahcun 60 lawng a um ruangah ni nga, ni nga in a tam vivo ruangah AD 38 a suak a si, ti kan theih dingmi si. Cumi ni nga, ni nga ih tammi hmuahhmuah kha von hnawh sal ṭheh awla Jesuh ih thih kum 33 ah kuat ṭih a suak thotho ding. Kan theih dingmi cu, culah cuti a si ahcun 69 ah Jesuh cu Pathian ih hrilmi hriakculhmi cu dik lo takin thah a si ding timi cu a diktat ciah mai si cu. Kha a si le, ka rawn siar thlang ding. Kha, himi te hi, zo ih sim kha Bible thawn a kaih ti cu, zohman in kei sim cu Bible thawn a kaih lo, a dik lo kan ti zik lo. A ngaitu le a ṭuattu in kan theihthiam dingmi kha si mai, ka rawn siar ding si cu kha a si le. Bung 9 cang 25. Himi hi cu, himi hi cing ṭha aw la, ruat fel aw. Jerusalem din sal dingah thupek tikcu caan ihsin Pathian ih hrilmi hotu a rat hlan lo kum 7 let 7 a liam ding kha. Jerusalem cu lamzin tumpipi le ruhkulh hnget zetzet thawn din sal a si ding ih, kum 60 le kum 2 ih let 7 sung a ding ding. Asinain hi caan hi harsatnak le buainak caan a si ding. Cuih caan a cem tikah Pathian ih hrilmi hotu cu dik lo zetin an that ding. 69 ciah khan Israel mi pawl in anmah siangpahrang, anmah runsuaktu ding ih Pathian ih hriakculhmi Messiah cu kar 60 le kar 9nak ah, a kum in kan sim si le, 69nak ah dik lo zetin cross ah an kheng bet si cu. A cak zetmi ram uktu ih ralkap pawl in khuapi le biakinn cu an siatsuah ṭheh ding kha. Curuangah Rom in ziang an tuah? Jerusalem biakinnpi hman kha Jesuh an thah hnuah AD 70 ah a siat ṭheh zo. Tilik bangin a netnak a ra thleng ding. Pathian ih a timtuah ciami ral le siatsuahnak an ra thleng ding a si. Cumi aw khaw Daniel in sanciamnak a hmuh thlang dingmi cu 27nak, cuih ram uktu bawi cun himi tak hi ziang an ti? Tui ka rawn simmi kha an kawhhran ka soisel si lo. Khati a zumtu paoh in ziang an ti? Seventh Day Adventist pawl khan ziang si an sim ti le, cuih ram uktu bawi cun kum 7 hrang in mi tampi thawn lungkimnak cakhen tuah a tum ding ih timi kha Jesuh an puh pan te. Jesuh cu a tlunah an that zo tu ka sim kha. Jesuh cu a tlunah an that zo, cumi hnuah ziang a ti? Dik lo takin Khrih dotu pa Jesuh ih simmi kan al kha Bible ah ṭhio tu fihnung tiah a ti. Jesuh dotu pa Khrih ralpa cu a ra ding ih khai Israel pawl hrang ih kum 7 tangmi te kha a lakah Daniel in kawhhran a hmu lo ka lo ti kha mithianghlim a lawr hnuah 666 Khrih dotu pa a lang ding ih thuneihnak pek a si ding ih cuih ram uktu bawi cun a run ti cia mai si cu. Jesuh Khrih le Pathian simnak ah bawi cu a tumpi na ngan ṭheu. Cuih ram uktu bawi cu cafate na ngan, kum 7 hrangin mi tampi thawn lungkimnak cakhen a tuah ding. Himi hi ziang an ti? Thinglamtah par ih Jesuh a thi, Jesuh in thukam thar in tuahsaknak le Pathian thawi kumkhua kan remawknak ah an puh daih a si cu. Jesuh in mi tampi thawn thukamnak a tuah si lo. Thukam thar a nemhnget ih kumkhua ngaidamnak in tuahsak. Zo thawn? Pathian thawn. A thisen in a nemhnget. Cumi tak cu kum 3 le hrek khalah a si lo. Kar 10 le kar 9nak ah ti ca fiang tuk ho kho kha zo lo. Cuih ram uktu bawi cun kum 7 hrangin mi tampi thawn lungkimnak cakhen a tuah ding ih cuih tikcu ih hrek a cem tikah khami te kan hngilh lo pei. Kum 7 sungah ziang a ti? Khrih dotu pa rak suak ding, mangbangza thil tampi tuah theinak an pek ding, Jesuh in ka lo sim cia ralring uh a ti kha. A thlen ngaingai hlanah ka lo sim cia, ziang a ti aw ding, amah le amah Messiah a ti aw ding. Mangbangza tuah theinak an pek ding ih Pathian ih hril ciami, a hrilmi cu zo? Kawhhran a si lo, Israel mi. Pathian ih mithianghlim pawl hman kha kawhhran cu Pathian fa kan si. Israel mi pawl hman kha mangbangza tampi a tuah ding ruangah a bum thei ding a ti kha. Messiah ka si a ti ding ih Curuangah anmah thawn tla remnak thukam an tuah ding ziangtik tiang kum 7 hrang. Asile ziangtik in a buai thok ding kum 3 le hrek cia in. Cuih ram uktu bawi cun kum 7 hrangin mi tampi thawn lungkimnak cakhen a tuah ding ih, cuih tikcu ih hrek a cem tikah kum 7 hrek cu ziang maw? Kum 3 le hrek, khami pante. Hrek a cem tikah peknak le thawinak pawl cu a cemter ding ih, himi hi mitui ka run simmi, AD 27 ah Jesuh ti a hnim ih AD 30 ah a thih ruangah thawinak hmuahhmuah kha Jesuh thihnak ah a cem a sai lo tuk. Mi tui ka run simmi si. 69 ah thi zo ih tui ka sim vekin hi cu ziang a ti. Cuih Khrih dotu pa cun Israel pawl kha ziang a pek sal ding, lungkimnak cakhen a pek ding ruangah biakinn sak salnak khuan a pek ding. Thuthei deuh le ziangmaw deuh cun YouTube ah zoh uh. Tu Israel mi pawl in ziang an tuah? Israel biakinn sak sal dingin tuah an tim, an tim ih thilri hmuahhmuah a kim ṭheh zo. Ziang a sam? A hmunhma vial. Ziang ruangah Solomon biakinn rak saknak hmunhma cu tu Muslim pawl an co si. Curuangah kan dungkhar ah lan neh ding kan sak ni ti an ruat ruangah, curuangah Leviticus sungih a sim vekin ziang an ti ti le, Leviticus sungih a sim vekin cuih biakinn sak sal ih Pathian in ih thawinak pek ding cun caw a sen nan hmang ding a ti ruangah, cuih caw sen timi cu sen menmen a si lo ruangah leilung tlun pumpi ah Israel mi in an biakinn an sak tikih thawinak ding ih caw sen an hawl ih an hmu thei lo. Kan dungah an hmu pante. YouTube ah hawl aw na zoh duh le. Cucu an hmu ih khuitawk an va hmu? USA ram Dallas ah an hmuhmi si. Cuih an hmu ih an caw biakinn von sak ṭheh ih Pathian hnenih thawinak von pek sal ding le Judah dan von thlun sal ding ready an um. Biakinn an sak thei lo. A tikcu kim le an sak thei ding. An sak ding ih cuih Judah mi Israel mi pawl cun saknak khuan a petu Khrih dotu pa ding thuneitu thaw cun kum 7 sung lungkimnak an nei ding ih biakinn khal a sakter ding ih thawinak khal a pekter sal ding, an thawi leh ding Judah mi pawl in. Asinain kum 3 le hrek a kim cia in amah kha Pathian tlukah a sal aw ding ih ka sim zo. Nebuchadnezzar in a milem a tuah ih an biak duh lo tikah Daniel le pawl ih harnak an tong vekin amah kha Messiah Pathian ah a tuah ding ih amah mizuk tuah in biak awkter a tum sal ding ih Israel mi in an duh lo ding tikah kha ka run siar ding. Cuih ram uktu bawi cun kum 7 hrangin mi tampi thawn lungkimnak cakhen a tuah ding ih cuih tikcu ih hrek a cem tikah peknak le thawinak pawl cu a cemter ding. Thil fihnung tuksumza kha ra zoh law. Thil fihnung tuksumza cu biakinn sungah hmun sang bik ah ret a si ding. An biak duh lo ding ih Israel pawl a hrem sal ding ih Pathian ka si a ti a ding ih cuih an biakinn rori ah tuksumza, thil fihnung tuksumza, kan Hakha Baibal ṭhiautu fihnung a run timi kha, cumi cun an biaknak hmuahhmuah a thu an thlun duh nawn lo ruangah kum 7 hrang ih lungkimnak a tuahmi cu a botsia ding ih Israel mi pawl an biakinn ah thawinak pek a siang nawn lo ding ih a hrem ding ih cuih biakinn cu ti borhhlawh in a um leh sal ding ih a ti si cu. Biakinn sung hmun sang bik ah ret a si ding ih cutawk ih a rettu pa in Pathian ih tumtah sakmi netnak a ton hlan lo. Cutawk hmun sang bik ahcun a um ringring ding. Curuangah Khrih dotu pa zaru 66 neitu Pathian in a kai ih kum 1000 he a thlak hlan lo, catuan hrem hmun a thlak hlan lo cu kum 3 le hrek a thukam a bawhsiat hnu cun cuih hmun thianghlim ahcun a um ringring ding a ti hau kho. Asile cuih kum 7 harsatnak cu ziang ruangah maw a ṭul khami tak kha tu kan thunetnak si ding ih Israel mi pawl Pathian in a hril ih an hrangah zaangfahnak ah kar 70, kum 77 a pek, 69 an hmang cem ih Jesuh cu cross ah an kheng bet. Tuini tiang Messiah an cohlang hrih lo. Cucu Zentail zaangfahnak caan kawhhran caan hi Pathian a run tlazepter si cu. Asile kar khat cu ziang a bawn hrangah a ret sal? Cucu amai hnen ih an kir sal theinak dingah Israel mi cu ziang tikah an kir ṭheu? Pathian in a hrem tik lawng le an kir. Hremnak lo in Israel mi pawl in Pathian hnen an kir dah lo. Curuangah a hrilmi miphun an si ih kum 1000 uknak kha leilung rori co ding Pathian thukammi an si ruangah Pathian in a zaangfahnak a thukammi a langter ding ih ziang a tuah ding ti le kum thum le hrek cu kha, kum thum le hrek cu nasa tak in a hrem ding nain Pathian in hrem thei lo dingin a lak ding ih ziang ruangah kum 1000 uknak an luh theinak dingah. Curuangah Paul in ziang a ti? Tu Judah mi pawl in Pathian an hnong hi kumkhua in an hnong ta lo ding a ti kha. Zentail nanmah zaangfahnak ih rundammi nan kim cia ih nan kim hlan lo sung vial a si. Rom bung 10 11 ah fiang zetin kan hmu. Jesuh a ra salnak thu an sut ziang a ti? Ka ra salnak ni caan a thlen ahcun theipi hnah a cerh sal nan hmu ding. Theipi cu ziang tahṭhim? Israel. Ziang ruangah? Pathian in rah ding hrilmi miphun an si. An rah lo ruangah cuih theipi cu Jesuh in a camsiat. Theipi rah caan a si lo a ti. Ziangruangah cucu a ṭong? A rah caan a thleng leh ding a ti ruangah Israel mi ziangah an rah thei lo. Jesuh an peh aw duh lo. Jesuh in sabit kung cu keimah ka si, keimah peh aw uh a ti. An peh aw duh lo ruangah sahcat in an um. Asinain an peh sal awk theinak dingah kum 7 cu Pathian an hrang ih a retmi a si ih cumi a hrek an man tikah thinglamtah par ih kan rak khenbehmi kha Messiah a si ti an run hmuhsuak ding ih Jesuh ah an kir ding ih rah an rah ve leh ding ih cumi ih the remnant of Israel kan timi 666 ih thah lomi hmuahhmuah pawl cun kum thawng uknak ah leilung ah ro an co ve ding a si ti kha. Curuangah hi kum 7 harsatnak hi Pathian in Israel mi pawl a hnen ih an kir sal theinak dingah le a thutiam pakhat hman siat lo dingin leilung ro a kapmi pawl Israel miphun an co theinak dingah an hrangah zaangfahnak hrang ih a retsakmi caan a si ti kha Daniel ih fiang zet ih a hmuhmi a si. Thu kan simmi kan zate hrangah Bawipa in thlawsuah sak hram seh.